Cha wencane. Ya wena muhle yazi kamamkhulu. Ya. Yabo wena. Umuhle ufana nobaba wakho wena. Ngifuna nje ukhule ube qotho ufana njengobaba wakho. Ungabeki ukuthi uphuwe inhliziyo zonto esifazane sizwana? Ngifuna nje uhambe ey'nyathweni zababa wakho ubananekele abantu besifazane. Kukhulu sazokwenza masukhulile mfana wami. Ngiyaziqhenya kakhulu ngawe. Yeah. Yeah. Uyavumelana mamkhulu. Uyavumelana mamkhulu. Yeah. Umbilase wangempela. Yeah. Uzokhula. Ufane nobaba wakho. Uhola abantu sezwana. Sizwana mfana wami. Thembu ongesheyelane Thembu ongesheyelane Thembu ongesheyelane Thembu ongesheyelane. Into exakayo lapho ukuthi kungaze kukhethe ukhulekani. Ukhulekani kubo bonke abantu kuthiwa kube uyena ogade isihlalo. Kodwa-ke mnyeni wami, phela ukhulekani uyigazi lakhe umkhululi, kuyawenza umqondo lokho. Kwenza muphi umqondo ukuthi ukhethe umuntu obekade ethi noma ethola ithuba elincane ethuke amaJudeya aphike umthembu phambi kwabantu esibona thina ngathi sizimpabanga sizilima ngoba nakhu sikhonza umthembu. Namhlanje lowo muntu lo uzamcola ubona ukuthi kumele ahlale lapha esihlalweni akhothanelwe yithi ngoba nakhu ngowawubo. Hayi kodwa buyabenyathi noma ngabe kuthiwa kunjalo kodwa-ke usawumthembu. Mhlawumbe mhlawumbe ukuthini? Lento le izophela nya lento. Ngizofonela mina amadoda omkhandlu ngiwatshela ukuthi yonke lento lomsangano ade bayenza lapha kawuphele. Hayi bo baba. Uzokwenzani? Ufuna ukuphikisa izwi likamkhululi? Ngeke baba ukwazi ukwenza lokho. Awuthi ngivele ngibafonele.